töpuðu hérna 34-22 í eigum, getur ekki verið sáttu með leikinn. Nei, ég það ekki. Hvað var það sem klikkaði svona helst hjá ykkur? Mér varst við bara, það var skilið bara allt eftir heima. Þetta það er því nú aðal málið. Ég hélt að menn hefði lært á reynslunni í síðasta leik. En það var ekki dag. Þið skorið 8 mörg í fyrra áli, hvað var það klikkaðist í hana sóknarleik ykkur? Ég veit ekki hvað íbúar fær mörg hraðaflug á okkur. Þau eru vel á annan tíginu örugglega. En mena, varnarlega vorum við svo sem ekkert slæmir. En það sóknir sem fyrst og fremst að fella okkur. Og þessi völdnjá IBVF sem við vorum búin að fara mjög vel yfir og gera ákveðum plan með. Menn bara brutis út úr því og það er það sem fór. Þeir fengu við hraðaflug í stæði. Ég var látið vita að þið fyrir leik að þú hafi sagt á okkur ráðstöfnu nú í vor að það væri ekkert mál að leysa vörn eigamanna. Þú sagði það? Já, ég heyrði það. Já, mér fannst haukarnir leysa þessa vörn mjög vel í úrslitakeppninni fyrra en þeir nýttu sér bara ekki fríu mennina sem voru í kring. Við vorum með ákveðna lausnir sem að eiga virka og eiga skila hérna opnuna á þessar vörn en bara menn er ekki að horfa á fríu mennina í kringu sig. Og það bara það sem skildaði í dag, við vorum bara lélir, það verður bara að segja þessu. Ef við tökum svona byrjunum á tímabilinu í heilsinni, tvö stig, ertu sáttu með það? Nei, menna, það engin sáttu með tvö stig. Ég menna, við erum búin með sex leiki og ég hefði alveg örugglega vilja hafa allan út úr þessum sex leikjum, já, 4-6 stig. Og það bara löng og ströng vinna framöndan hjá okkur. Takk fyrir.